Incwadi kaNehemiya, isahluko 1, iyafundeka. Ibali likaNehemiya unyana kaHakaliya. Kwathi ngenyanga enguKhisilevu ngonyaka wama-20, ndakubona ukuba ndiseShushani komkhulu, kwafika uHanani, omnye wakubanumzana bam, enamadoda avela kwaYuda. Ndababuza iindaba zamaYuda, amasalela asindileyo ekuthinjweni, nezeYerusalem. Bathi kum, amaqongqolo aseleyo ekuthinjweni kwaYuda asebubini obukhulu nasekungcikivweni, nodonga lweYerusalem luqhekekile, namasango ayo atshe ngomlilo. Kwathi ndakuweva la mazwi ndahlala phantsi ndalila, ndenza isijwili iintsuku, ndazila ukudla, ndathandaza phambi koThixo wamazulu. Ndathi, Camagu Yehova Thixo wamazulu, Thixo omkhulu owoyikekayo, obagcinelayo umnqophiso nenceba abamthandayo, abayigcinayo imithetho yakhe. Indlebe yakho mayikhe ibazeke, namehlo akho makhe avuleke, ukuze uwuphulaphule umthandazo womkhonzi wakho endiwuthandazayo phambi kwakho ngoku, imini nobusuku, ngenxa yoonyana bakaSirayeli, abakhonzi bakho, nokuzixela kwam izono zoonyana bakaSirayeli, esone ngazo kuwe. Mna nendlu kaBawo sonile, sonakalisile, senze ububi ngakuwe. Asiyigcinanga imithetho nemimiselo namasiko obumwisele umthetho ngawo uMoses umkhonzi wakho. Khawulikhumbule ilizwi owamwisela umthetho ngalo uMoses umkhonzi wakho, elithi, ukuba nina nithe nenza ubumenemene, ndonichithachithela ezizweni. Ke ukuba nithe nabuyela kum, nayigcina imithetho yam, nayenza, nokuba kuthe kwabakho kuni ogxothelwe ekupheleni kwamazulu, ndobabutha nalapho, ndibazise kuloo ndawo ndiyinyulele ukulibeka kuyo igama lam. Aba ke ngabakhonzi bakho, nabantu bakho, owabakhulula ngamandla akho amakhulu, nangesandla sakho esithe nkqi. Camagu, nkosi yam, indlebe yakho mayikhe ibazele umthandazo womkhonzi wakho, nomthandazo wabakhonzi bakho, abathanda ukoyika igama lakho. Khawumphumelelise umkhonzi wakho namhla, umfumanise imfesane phambi kwale ndoda, ke mna ndibe ndingumngcamli kukumkani.